Уьйинъизге яхшылык! Эфирде Карашай-Шеркеш оькимет телерадиокомпаниядынъ ногай боьлиги. Беремиз сонъгы хабарларды. Айырым спецоперация аскершилерине республикамыз яне 10 тонна сувды йиберди. Быйыл айтувлы ногай аьлим Софья Абдулхамидовна Джанибекова-Калмыкова 95 ясына толяк эди. Аьр йылда да шилле айынынъ экинши базар куьнинде почта куллыкшысынынъ куьни байрамшыланады. Айырым спецоперация аскершилерине республикамыз яне 10 тонна сувды йиберди. Савлай ара, соннан бери бетин Карашай-Шеркеш Республикасы аскершилерге 660 тонна сувды узаткан. Быйыл сувды сенаторлар Виктор Бондарев, Крым Казаноков эм парламенттинъ басшысынынъ биринши орынбасары Дагир Смакуев алганлар. Карашай-Шеркеш Республикадынъ аскер комиссары бизим аскершилерге ярдам этетаганларга оьз муьсиревин билдирди. Карашай-Шеркеш Республикасы онъайлы калады курув бойынша энъ де ийги проектлердинъ савлай россиялык конкурсынынъ енъуьвшилерининъ санында болган. Онынъ тамамлары янъыларда Владикавказ каласында согылдылар. Черкесск каласынынъ «Ясыл арал» культура эм тыншаюв паркы кишкей калаларды эм тарихлык юртларды оьрлендируьв форумынынъ лауреаты болган. Республикамыздынъ бас каласынынъ эстеликли ерлерининъ бириси «Ясыл арал» культура эм тыншаюв паркы кишкей калаларды эм тарихлык юртларды оьрлендируьв форумынынъ лауреаты болып танылган. Мыннан алдында каладынъ «Ясыл аралы» энъ ийги йыбанув паркы деп танылган сыйлы баргыдынъ иеси болган. Эм мине тагы да тыншаювга сымарланган каладынъ ярасык ери янъы табынышларга етисти. Победителем стал один проект. Город Черкесск. Друзья, давайте поаплодируем. Город Черкесск, проект «Малый пруд» в парке культуры и отдыха «Зелёный остров». «Ясыл арал» паркындагы кишкей пруд Карашай-Шеркеш Республикасыннан сол конкурска йиберилген сынъар проект болады. Уьйкен командадынъ бажарган каныгыслы аьрекети аркалы етимиске йол ашылды. Проектлевде баьри затлар да эске алынганлар. Сондай болып, Россиядынъ курылыс министерствосына берилген аьрзе уьшин белсенли тавыс берип турган яшавшылардынъ да бир кесек ойлары тутылганлар. Аьлбетте, сол зат уьйкен демев болган. Сейчас есть возможность решить это не только силами мэрии, там, и местного бюджета муниципального, но привлечь федеральную субсидию в размере более 100 миллионов рублей и благоустроить не только лестницу, но и территорию вокруг Малого пруда. Она очень востребована, как мы видим, большое количество мероприятий здесь проходит. Вот этот инструмент, который у нас сейчас есть, это конкурс Минстроя, это хорошая возможность исправить, да, сложившуюся ситуацию. Энди болса янъы юртты онъайластырувга федераллык бюджетиннен 105 миллион маьнет акша амаллары шыктажыланаяклар. Акшадынъ 40-ка ювык проценти регионлык эм муниципал бюджетлериннен шыктажыланаяклар. Проектке коьре, пирслерди, уьйкен эм кишкей прудларды бириктируьвши каналлар бойынша сув экскурсиялар озгарув ерлери онъайластырылаяклар. Аркан паркы курылаяк, балаларга ойнав сокпагы ашылаяк, парктынъ азбарына шыраклар салынаяклар. Сондай болып, каладынъ Роза Люксембург атлы орамы ягыннан паркка туьсуьвге де тийисли эс этилеек. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысы Рашид Темрезовтынъ беркиткенинше, «Ясыл арал» паркынынъ юртын ясыл, яркын эм шешекейли этип калдырув маьнели. Асан Найманов, Артур Мыксы, «Сонъгы хабарлар». Быйыл айтувлы ногай аьлим, филология илмилерининъ докторы Софья Абдулхамидовна Калмыкова-Джанибекова 95 ясына толяк эди. Аьлимнинъ калдырган ызы акында алдагы беруьвде. Ногай ярыкландырувшы Абдулхамид Джанибековтынъ савлай аьели ногай илмилик дуныясына айлак уьйкен уьлислерин косканлар. Эм олардынъ ишинде онынъ кызы Софья Абдулхамидовна Калмыкова-Джанибековадынъ ногай тилининъ тергевине эм кепленуьвине багыслаган илмилик куллыклары айырым орын тутадылар. Бу аьлемет кыскаяклыдынъ бактысы аьр кимге де уьлги болмага болаяк. Неге десе, ислеген еринде де, аьелинде де, савлай тоьгерегинде де ол тек ийги, разылыклы эс калдырган. Ол сондай аьелде тувган. Онынъ атасы Абдулхамид Шаршембиевич Джанибеков, ол халк ярыкландырувшысы, ол бизим ногай алфавитимиздинъ биринши туьзуьвшиси. Ол Энъ биринши алимлердинъ энъ бириншиси болып, буьтин дуныя тюрколог конференциядан, тюркологиядан конференцияларда катнасып, йыйынларда катнасып, ногайлар да бар дуныяда, ногайлардынъ да мине мынадай бай фольклоры бар. Мынадай затлар бизим де алдымызда бар, соравлар. Биз соларды да сиз бен бирге шешпеге керекпиз деп, ол арымай, талмай барып та турган, докладларды окыган, йырлап та эситтирген ногай йырларын, ногай дестанларын. Эм Софья Абдулхамидовна кишкейиннен, 12-13 ясыннан баслап, атасына ярдам этип баслайды. Ол атасы учебниклер туьзеди, ол оны язады, онынъ язганларын оьзининъ неси мен анъламлы этип коьширип, таза кагытка коьширген деп айтамыз. Оннан сонъ онынъ барып авылларда йыйган йырларын кагытка язып, соьйтип 13-14 ясыннан ол ногай бай фольклорына, ногай тил илмисине коьмилип, болган куьши мен, болган коьнъили мен. Эм соны йолына алып, яшав йолына энъ биринши меним борышым дегендей этип, сол йол ман ол яшап билди. Бу аьлемет сабыр, ама исине мукаят аьдем тек илмиде тувыл, журналистикада да уста болганын коьрсеткен. Коьп йыллар ол «Ленин йолы» газетасы ман тар байланыс тутып, 5 йыл онынъ маданият боьлигин басшылаган. Софья Абдулхамидовнады мине бек йылы эсимге туьсиремен. Неге десенъ, ондай аьдемлер, оькинишке, соьлев халкта аз. Яни сондай шынты интеллигент аьдем, ол мине бек уьйкен, мен ойланаман, халкка бек уьйкен баа. Неге десенъ, Софья Хамидовна, ол эткен куллыгы, соьйлеген соьзи, яшавга карасы, мине аьдемлер мен айкасувы, ол мине шынты интеллигент болып, шынты мине акыллы аьдем болып суьйтип турган. Мен эсимде биринши кере мен мына кабинетте Софья Хамидовна олтырып, «Ленин йолы» газетасында куллык этетаган йылларда мине мына кабинетте, мине мына столда, мине мына шатта олтырып куллык эткен. Эм мен биринши практикам болган заманда мен келгенде «Ленин йолыга», мине мына кабинетке мени Мурадин Имамаземович киргизди эм коьрсетти. Мине Софья Абдулхамидовна ман олтыраяксынъ, Софья Абдулхамидовна сага сенинъ практиканъды караяк, сени уьйретеек, таныстырды. Эне сонда биз деп бир-биримизге караганда, бир даже соьйлемей, мен оны янымга бек ювык алдым. О да мени оьзининъ янына ювык алды. Эм соннан баслап бизим мине тар байланысымыз сол йылдан баслап болды. Неге десе, Софья Абдулхамидовна коьп затка уьйретти. Мине мына редакцияда мен бек разыман Софья Абдулхамидовна эм Тамара Борисовна Дышекова. Эне ана сол эки аьдем мени коьп затка уьйреттилер сол практика йылларымда. Биринши ногай-орыс соьзликти туьзуьвши, коьплеген уьйретуьв амаллардынъ авторы, алал сабийлердинъ анасы Софья Абдулхамидовна Калмыкова-Джанибекова дайым да бизим эсимизде калаяк. Сол йырларды йырлап, эситтирип, оьзи де суьйинетаган эди. Халкты да бек суьйиндиретаган эди. Меним де давазым яман тувыл эди, яспан мен. Мени де йырлататаган эди. Мен уялсам да, амал йок, атай айтса, онынъ соьзи бизге закон, этпеге тийисли эдим. Эм мен де йырлайтаган эдим. Боьтен де бек бизим уьйимизде, аьелимизде озатаган концертлер меним эсимде бек аьруьв сакланган. Бизде, бизим аьелимизде алты бала тувып оьскен. Аьр баладынъ да тувган куьнин биз озгаратаган эдик, байрамшылайтаган эдик. Анам эгер де столга таьтли-даьмли аслар салатаган болса, атам биз бен концерт аьзирлейтаган эди. Сол концертте меним анамнынъ давазы да бек ярасып даваз эди. Олар оьзлери, атам Карайдар болып, анам Кызылгуьл болып, йырлайтаганлар эди «Кызылгуьл эм Карайдар» деген йырды. Биз оны бек сейирсинип тынълайтаган эдик. Рабият Кокова, Олеся Меликаева, «Сонъгы хабарлар». Аьр йылда да шилле айынынъ экинши базар куьнинде почта куллыкшысынынъ куьни байрамшыланады. Россиялык почта кыралдынъ оьрленуьвине маьнели орынды туткан туьневинлерде Россия почтасынынъ кеспилик байрамын белгиледилер, хабарлайды Асан Найманов. Интернет технологиялар оьмиринде де Ногай районынынъ почта боьлиги савлай кыралымыздагындай болып куллыгын етимисли бардырады. Яс болса да бас дегенше, Уьйкен Халк авыл почта боьлигин бир неше йылдынъ бойында Фатима Джумаева басшылайды. Сайлаган исине шынтысы ман да алаллыкты коьрсетеди. Фатима Анатольевнадынъ куьш салувы ман боьликтинъ куллыкшылары оьз аьрекетин сахий бардырадылар. Суьйиндиремиз, кайтип саклайды аьдемлер почта. Бек керек куллык о да, почтальонларымызды бек саклап турады аьдемлер. Абайларга, нелерге акшасын, письмосын аькетсем, сол аьдемлердинъ сав бол дегенге разы болып куллык этемиз мине. Меканымыз эски, куьдир бек эски. Куллык этемиз коьп аьдем болып, алты аьдем боламыз. Помещениемиз бек кишкей, куьдир тар, сувымыз да йок. Но сол неде де язамыз, этермиз деп соьз бередилер. А пока саклап турамыз. Аьвелги йыллардагындай коьп болмаса да, мессенджерлердинъ эм интернет технологиялардынъ оьмиринде де аьдемлер бир-бирлерине хатлар язувды бардырадылар. Йылдынъ кайсы шагында да почта куллыкшылары яшавшылардынъ уьйлерине хатларды, пенсияларды, газеталарды, бандерольлерди сахий еткередилер. Авылдынъ картлары эм курткалары почтальонды дайым да шыдамсыз саклап турадылар. Аьр яшавшы оьз азбарында оларды йылы шырайы ман хош коьрип алады. Меним ойлавымша, ол уьйкен куваныш. Дженнетхан Аксиева болса, тувып оьскен Уьйкен Халк авылынынъ сосы енъил болмаган исинде 15-нши йылдан алып куллык этеди. Мага бек разыман оьзимнинъ куллыгыма. Неге десенъ, авылдаслар ман нетесинъ, айкасасынъ олар ман, олар ман, олардынъ кереклерин билесинъ, карт аьдемлерди суьйиндиресинъ, барасынъ, пенсияларын алып, кайым керек затларын алып, сона да бек кызыклы куьнлер кетеди. Яс аьдемлерге зат сагынайым, бек аьрув куллык, аьдемлер мен айкаспага, нетпеге, ама да бизге почтага бирев де келгиси келмейди. Неге десенъ, тоьлейтаган аклары аз. Семьяларга о етик тувыл. Биз пенсионерлерге пенсия да аламыз, не этемиз, бизге демев болады о. А пенсионерлерге, пенсия алмайтаганларга о бек кыйын болады. Соннан себеп яс аьдемлер келмеге унамайдылар. А мине айтып озсанъыз экен, Уьйкен Халк, Аллага шуькир, уьйкен авыл, 4000-нан артык аьдем яшайды сосы авылда. Мине сизинъ боьлиминъиз кайдай эди? Сиз неше аьелге газетлер алып барасыз? Неше каралдыга? Бизде Уьйкен Халк уьйкен авыл, биз доьрт почтальон боламыз. Каждыйымыздынъ участогымыз да бек уьйкен. Мен ойда куллык этемен, кырда да эки орамды аламан. Ну, бес почтальонга да тийисли эди, ама да ала тоьлемейдилер. Соннан себеп биз оьзимиздинъ немизге разымыз. Кене де почтальон етиспейди, энди бир почтальонымыз йок. Келмейди бирев де куллык этпеге. Тоьлемейдилер, не. Биз олардынъ, о участокта куллык этсек те, бизге де тоьлемейдилер. Соьзсиз де, куллыгын яны ман суьйген аьдемге кайсы ис те енъил бериледи. Кеше-куьндиз демей, оьз заманлары ман санаспай, яшавшылардынъ буйымларын толтырувга уьйкен яваплылык пан карайтаган куллыкшылар аз тувыллар. Солардынъ бириси Айгуьл Сатемирова да болады. Бек ярайды куллыгым. Мен оператор болып куллык этемен. Биз савлай аьдемлерге мырадына етик боламыз. Картлар, курткалар келеди бизге савлай да. Савлайына да мырадына етип, аьр дайым да солардынъ куллыкларын этип, светке, неге, савлай затты, коммунальный услугаларга алып, соны йиберемиз. Начальнигимиз де бар бизде, Джумаева Фатима Анатольевна. Зат болса да бизге всегда помогать этеди. Биз бетимиз болып турады. Соьйтип куллык этемиз биз бирге. Халкымызда сосы тармакта ислевге яшавынынъ 50 йылдан артык заманын багыслаган аьдемлер де, Аллага шуькир, аз тувыллар. Солардынъ бириси Мамырхан Дадуевна Кумратова да болады. Бу кыскаяклы узактагы 1972-нши йылдан алып почта службасында кайратлы куллык этеди. Баьленше йылларды Адыгехабль почта боьлигин басшылаган. 2013-нши йылдан алып Эркин Халк авылынынъ почта боьлигининъ етекшиси болып аьрекетлейди. Сол йыллардынъ ишинде бу кыскаяклы сайлаган кесписининъ баьри де сырларына уьйренген. Оьз куллыгын савлай юреги мен суьетаган Мамырхан Дадуевна буйымы ман келген аьр яшавшыдынъ да юрегине тез ок етип биледи. Оьз билими мен эм сулыбы ман яс куллыкшылар ман да боьлиседи. Мени оператор переводного отдела этип салганлар. 2 йыл куллык эткенмен. И 70-й годта переводить эткенлер инструктор болып. Онда да 3 йыл эткенмен, переводить эттилер замначальника узла связи. Вот. Аьше баьленше йыл эткенмен, куллыгымыз яман тувыл, почтальонларым бар. Даже мине баска отделениелерде почтальон йок болса, бизде желающийлер коьп даже. Машалла. Даже образованиеме келедилер. Асан Найманов, Олег Малхожев, «Сонъгы хабарлар». Республикамыздынъ Ногай муниципал районында эркин куьрес бойынша «Ногайстан» спорт школасы оьз эсиклерин ашканлы туьнегуьнлерде 35 йыл толды. Спорт мектебин Дагестан Республикасынынъ ден карувлык культурасынынъ сыйлы куллыкшысы, Карашай-Шеркеш Республикадынъ сыйлы тренери Халил Кумратов ашкан. Буьгуьнлерде ол эркин куьрес бойынша куллыгын Москва каласында етимисли бардырады. 90-ншы йыллардынъ басында мен келдим Адил-Халк авылына. Вот сол заманда мага, басыма эс келди, оьзим «Ногайстан» деп школамды ашпага. О заманда мен оны аштым, школа спортивной борьбы «Ногайстан» деп ашылган о заманда, официально ашылган. Вот. И Адил-Халк авылында куллык этип басладым. О заманда директор школы Утемисова Римма Исмаиловна эди, Адил-Халкский школада бек уьйкен ярдам этти мага, бек уьйкен муьсирев сав бол айткым келеди ол аьдемге. Вот. Онда куллык этип басладык. Но мен келген заманда онда мектеп аьзир йок эди. Ол соьлеги «Ногайстан» школа ашкан мектептинъ ишинде менде онда трудовой кабинет не бар эди, уьйкен станоклар бар эди. Вот. Заведующий районо о заманда Керейтова Фариза Сейдахметовна эди. Ол да сав болсынлар, сол неди, сол трудовой кабинетти мага выделять эттилер эски школада. Онда ветлечебница да болган сизде, сен билесинъ оны зат, кайсы здание эди, бек эски здание. Сонынъ ишинде родительлер мен, балалардынъ аталары ман, аналары ман, яслар ман, оьзимиз куьшимиз бен соны савлай шыгарып, уьйкен станокларды, уьйкен ремонт этип о заманда, уьйкен куллык этилди о заманда. И школды да официально нетип, бир кишкей кешелик этип, вечер этип, бизим сыйлы аьдемлеримиз йыйылган о заманда. Али Апасович те бар эди о заманда, учитель учителей, билесиз, мине, Уьйкен-Халк авылында, Казанлиев Али Апасович, Туркменов Мурат Ибрагимович бар эди о заманда, сав болсынлар, ким, Капаевлер келген эди, Иса Аманкелдихан. Ну, коьп сыйлы аьдемлер бар эди. Суьйтип официально ашылган ол школа, кешелик пен, не мен, суьйтип официально ашылган. О заманда бирликте мине Сангилбаев бар эди, ким, Муталип, Абуталип. Ол бар эди, бизим яслар коьтериси де бар эдилер о заманда ашылатаганда. Суьйтип «Ногайстан» школасын сонда ашканмыз. 5 йылдан сонъ биз 5 йыллыкты да эттик, онда юбилейный турнир де эттик Адил-Халк авылында. Суьйтип ашылган Адил-Халк авылында сол йылларда, 91-нши йылларында. Соьлеги куьнде «Ногайстан» ашылганы уже 30 йылдан артты. Мен тренер болып куллык этетаганым уже 35 йылдан артты. Халк, эл яшаган ерде миллеттинъ тарихын, оьнерин, табиат йорыкларын билдирип келетаган байыр атлар сакланадылар. Йылгалардынъ, шокраклардынъ, тоьбелердинъ, кыраллардынъ, каялардынъ, шоьллердинъ топонимлеринде кызыклы хабарлар бар. Аьлиги Карашай районы орынласкан бир неше юртлардынъ ногай ман байланыслы байыр атлары акында ямагат аьрекетши Хайырбек Алакаев боьлиседи. Ногайлардынъ ата-бабалары эртеден яшаган мунда. Мине, бизде тукымлар бар, аслар, караслар, солардынъ ерлери мунда. Энди ана ерде Хумара деген кала бар. Сонда турганлар Хумарада. Мунда атлар коьтериси байланыслы бизим ногай халк пан. Мунда турган сыйраклар да турган, мунда турган каныклар да турган, мунда уьйсинлер де турганлар. Но коьтерисиннен коьп аслар коьп болганлар. Бизде Балтавдынъ уьстинде Доьрткуьл ас бар. Орта тукымы мине сол Доьрткуьл, не, Доьрткуьл астынъ кырлары болган. Мына артта коьринетаган Алты айгыр болган. Артта туратаган тоьс Алты айгыр. Алты айгыр не уьшин айтылган? Мынадай тик кырларга, тик тавларга алты айгыр егип барганлар арба ман, соьйтип коьшкенлер. Сырттынъ артында Кошаяктынъ неси турады, каласы турады. Джегуьтединъ кешенеси деп айтылады ога. Сонда турган, сол мынадай кырларда бир-бири мен коьрисик болса, не мен неткенлер, коьшкенлер, алты айгыр егип коьшкенлер. Сонынъ уьшин Алты айгыр болып, мине, артымызда турган коьринетаган тоьс соьйтип айтылган. А мына Сары тоьсти 1026-ншы йылда келгенлер. Нетпей, айтпай турып, Сары тоьс, Сары ногай тогай дегенлер. Сары тогай, ногай тогай деген. Сары тоьс деп соны ман ат кеткен 26-ншы йылдан. бас деп, Куржиевлер, не болмаса Аджиевлер ман Батчаевлер коьшкенлер, неткенлер. Сол бизим карашай кардашымыз Алакаевлер де мунда коьшкенлер. Ташкоьпирден. Соны айтаман. Ну, актарылып аккан Ак Кобан, соны яраганлар, аьрув ерлер, туьз ер деп, соны ман мына якка неткен. Меним артымда уьйкен тав коьринеди, Ямгур деп айтылган. Но орыслар, казаклар келгенде Джангур деген. Дачный Ямгур деген. Мине, сол туманда турады. Туманда болса ямгур келген. Сонынъ уьшин айткан мындагы ногайлар, ямгурдан не келеди деп. Мине ямгур, сол. Мине уьйкен тоьс артымызда турады. Мине, Мырзабектинъ ашшы сувы. Сол, сав болсынлар, мине сувды таблицада турады, мине сув агады. Сол озатырган аьдемлер Мырзабектинъ сувы деп ашып турганлар. Мунда келгенлер, сол бурынгылардан келген нелер, коьшип келген казаклар да айтканлар, мине Мырзабектинъ сувы деп. Мине, мына бетте карасак, тоьсти коьремиз. Тоьсте тесик тас деп айтылады. А мынадан, неден, бойында, но, Яман йылга деп айтылады. Мине, сув келетаган бойын Яман йылга, карашайлар Аманка дейди, биз Яман йылга деймиз. Яман сув деп те айтканлар, Яман йылга. Яман йылгадынъ легендасы бар. Алты айгыр деп тоьске коьтерилгенлер, алты айгыр егип барганлар, келиншек арба актарылган. Сонынъ уьшин Яман деп айтылган. Экинши маьнеси айтылган, скальный погребение шыккан деп. Сув тасыса, сол заманда пелуан-пелуан суьеклер шыккан. Сонынъ уьшин соны неткен. А мына бетте коьринетаган, Кобаннынъ ана бетинде коьринетаган. Ол уже мына бетте катакомбный нелер болган. Мине, мынав коьретаган тоьс, тесик тас, баьри биздинъ туманда турады. Ямгур. Аьше. Соьйлегенлер, соьйлеп, казаклар айтады, не деп айтадылар, мына, Кабесская гора деп айтады. Не десенъ, мына кешуьв мен барсанъ, Кабесский районга коьшесинъ, Жаковга коьшесинъ, со ман деп. Мырзабек Туганов болган, айтылган Туганов болган, сол калмыкларды токтаткан. Калмыклар келгенде калмыкларды токтаткан, Аюка хан ман согысканлар Элтаркашта. Элтаркаш мына бойында. Сол бойында турады. Мына не мен, Яман сув ман Алты айгырга барсанъ, Алты айгырдан Кошаякка туьсесинъ. Кошаякка туьссенъ, сув агады. Йигитединъ, сол Кырым кол дейдилер. Не десе, Кырым бетте сол колы. Анаягы онъ бетте Кошаяк. Онда нелер турган, Тугановлар турган. Сол Тугановлар турган, сонда Орак аьли авыл сонда болган. Мынав да Мырзабек Туганов айтылган мырзамыз болган, бизим ногай мырзамыз болган. Бизге мунда яшайтаганда ногайларга уьш шапкынлык болган. Биринши шапкынлыкты эткен Корлык, Хорлук тайша келген мунда. О Элбурган бар бизде, Абазакул. Сол яктан кирискен йоклар. Экинши шапкынлык келгенде, мына Аюкадан. Мына бетте мына Елли каяга шейин келгенлер, ана якка йиберген йоклар бизикилер. Мине сол Елли каядан аткышланнар. И Элтаркашта атканлар. Сол бизим айткан. Биринши неде шапкынлык Корлыкты бий Арсанбек аткан. Экиншиде Мырзабек неткен, токтаткан шапкынлыкты, орлавды. Сонынъ уьшин мине артында йырымыз да бар, коьп айткан затларымыз да бар. Елли кая. Мына яктан Елли каядан туьскенлер. Алдыда куьн аьли акында кыска билдируьв мен сиз бен аманласаман. Яхшылык пан калынъыз. Буьгуьн, шилле айынынъ 11-инде, Карашай-Шеркеш Республикада куьн аралас булытлы, Черкесск каласында кеше ава 18 градус, куьндиз 29. Ногай районында кеше 16 градус, куьндиз ава 30-га дейим йылынаяк.